احنا وصلنا مكان تاني من معالم كامنتس. Ihr habt noch nicht so viele Experimente mit Eis und Schnee gemacht. صباح الخير عليكم واهلا بكم في فلوج جديد. النهارده احنا في مدينة كامنتس، معايا محمد. هاي sag mal hallo. Hallo. ومعانا Sekunde Katrin, sag mal hallo. Hallo! In der coolen Linguisten-WG. النهارده هنعمل لفة في كامنتس وأوريكم كامنتس. Ich kann das auf Sächsisch sagen. Willkommen in Chemnitz, in der Mordstadt. Das ist ich verstehe gar kein Wort, aber nee, doch, das verstehe ich. Ja. فيلا بينا. احنا دلوقتي في الشارع وروح لفة بالعربية. فمش عارف لسه هروح فين بصراحة، بس هم دوروا على جوجل ماب وعارفين احنا رايحين فين، فأنا واثق فيهم بصراحة. دلوقتي وصلنا عند قلعة اسمها قلعة المياه. Also kannst du uns von dem, wie heißt es? Von dem Schloss Wasserschloss? Das ist ein Wasserschloss, Schloss Glockenburg. Aha. Ja, ich weiß es auch nicht. Es scheint die größte Attraktivität in Chemnitz zu sein, aber wir schauen es uns mal an. Okay, wir schauen mal uns zusammen an. هندخل ونشوفه هو فيه. طبعا هنا الحاجات اللي هي مكتوبة عليها zu verschenken في ألمانيا غالبا بيبقى في ناس مثلا مش محتاجة الحاجة فبيحطوها هنا ويكتبوا عليها zu verschenken، يعني انت ممكن تاخدها عادي. في ممكن تلاقي كتب مثلا شبه الكتاب ده، ممكن تلاقي حاجات تانية شبه مثلا كتب، كوبايات، حلل، أي حاجة ممكن تلاقي أي حاجة فعلا مكتوب عليها zu verschenken هما مثلا مش محتاجينها فممكن تاخدها معاك. المكان شكله جامد جدا من جوه. Quarkkrapfen. Das ist hier Quarkkrapfen. Oh. Ja, heißt es Quarkkrapfen? Ja, Vorsicht, das habe ich so gut ausgesprochen? Quarkkrapfen hast du super ausgesprochen. Am besten geht es auszusprechen, wenn du den in den Mund steckst und dann nochmal Quarkkrapfen sagst. Quarkkrapfen. Oh, das ist echt lecker. Hallo. Ist sehr lecker, ja. Hallo. جدا. Gell? جدا. لذيذ. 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 Und Katharina hat schon Arabisch gelernt. Sie spricht jetzt auf Arabisch. أنا عايز أقول لكم المكان هنا. واو. بصوا. Ja. بصوا هنا. شكله جامد قوي بجد. جدا. كمان يا رب يطلع نفس الشكل في الفيديو، بس هو شكله في الحقيقة واو يعني. بص البتاعة دي شكلها جامد قوي. كرياتيفيتي حتى في البرومو. Davon kriegt man hier Wasser oder? Das ist ja schon geschlossen. Ach, okay. طيب احنا وصلنا مكان تاني من معالم كامنتس. هو الراس الضخمة دي. دي معلم من معالم كامنتس. Katharin, wie heißen Großenkopf? Das ist Karl Marx. Das ist Karl Marx. Proletarier aller Länder, vereinigt euch. Der große Karl Marx. Vater Karl Marx Stadt. Karl Marx Stadt. كامنتس كان اسمها قبل كده كارل ماركس شتات اصلا، ولو سالت حد من الناس القديمه يعني في كامنتس يقول لك كارل ماركس شتات بدل كامنتس. Schau hier. Hier wache ich. Aha, geil.
guck mal, هوريكم حاجة جامدة دلوقتي. Sehr, sehr lustig. Sehr lustig. Sehr lustig. Hier mach ich. Hier mache ich. لو قلت اعمل لكم فيديو سريع عن كيمنتس كده بس الكاميرا هتفصل، فاتمنى يكون الفيديو عجبكم واشوفكم فيديو جاي. تشاو.